Lebni n Ṛebbi. Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad bnun tudert-nsen ɣef lsas iqwan. Lebni n Ṛebbi. Mselxir fell-awen akk. Wissen acu d lecɣel i txedmem ass-agi, ay atmaten d yessetma? I kenwi izedɣen lexla, tleqḍem azemmur, neɣ tceɣlem s tibḥirin-nwen. Wiyaḍ ḥersen iman-nsen ad kemmlen lebni-nni ay tebdam deg tefsut, uqbel ara yali ssuma n lǧebs, lyajur d lwaḥ. Uqbel diɣen ara d-teqreb ccetwa. Yemken llan wiyaḍ yebdan ad bnun tamezduɣt i warraw-nwen aṭas ayagi. Wiyaḍ zedɣen Fransa, tettheggim axxam deg tmurt i wass-nni mi ara tawim la retraite-nwen. Lameɛna tɛewqem amek ara tkemmlem, alaxaṭer kullec yeɣlay bezzaf. Mačči am ass amezwaru mi tebdam ccɣel. Mebla ccek llan aṭas yid-wen yettilin di lḥala-agi, alaxaṭer aseggas-agi kullec yeɣlay nezzeh. Ḥessiset ihi i lmital-agi i d-yeḥka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettwaf deg Inǧil n Luqa, tasuret 14, laya 28. Yettwakteb: "Anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu ssumɛa, ur yettɣimi ara qbel ad iḥseb timerẓiwt, ad iẓer ma yesɛa swayes ara tt-ikemmel. Amar mi ara yessers lsas ur yezmir ara ad tt-ikemmel. Wid irkul ara t-iwalin ad bdun ad kellxen fell-as, ad inin: Bunadem-agi meskin ibda lebni, ur yezmir ara ad t-ikemmel." S lmeɛna i d-yeḥka Sidna Ɛisa lmital-agi. D lmeɛna-agi ara nmeyyez iḍ-agi. Nsemma-yas i nnuba-agi lebni Ṛebbi, alaxaṭer nettmeyyiz lwaḥid amek nezmer ad nheggi iman-nneɣ i wass n lḥisab, ad nettwaf gar wid ara ikecmen ɣer ddula Ṛebbi. Lxatima, mkul yiwen deg-neɣ ibennu deg tudert-is ayen ara ibedden iǧehhed ass-nni lḥisab, neɣ ayen ara ifsin, alaxaṭer yerka lsas. Leḥwayeǧ swayes ibennu mačči d ayen iɛejben i Ṛebbi. Wid iḥessisen si lebda deg Ṭuber, ad tecfum nettḥebbir ɣef imeslayen-nni yettwafen deg tebrat tis snat i yekteb Buṭrus i wid itteklen s laman f umeslak Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-yasen, iqqar-aɣ-d diɣen: "Ḥerset iman-nwen ad temlilem i laman-nwen lfaḍila, i lfaḍila tmusni, i tmusni aḥkam f iman-nwen neɣ lqenniɛa. I uḥkam-agi dwam, i dwam ttuqa, i ttuqa lmaḥiba tagmat, i lmaḥiba tagmat lmaḥiba. Alaxaṭer ma llant deg-wen s ṭṭaqa leḥwayeǧ-agi, ur tettilim ara d imexliyen neɣ mebla lfakya deg tmusni n Ɛisa Lmasiḥ." Wid yetteklen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i leslak, tteklen ɣef lsas i d-isers Ṛebbi, lsas ilan uqbel lxaliqa n ddunit, lsas ara yilin i dayem. Lameɛna yessefk-as diɣen i mkul yiwen ad iḥader amek ibennu. Llan aṭas deg tmurt Leqbayel iqqaren: "Nḥemmel Sidna Ɛisa, numen yis." Acu d laman-agi-nwen? Ḥaca d win yumnen Sidna Ɛisa d Mmi-s Ṛebbi, ḥaca d win yumnen yemmut ɣef ddnub-nneɣ, ḥaca d win yumnen iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ay d lmumen n tidet. Ala d igad yumnen akkagni s Sidna Ɛisa i ibennun fell-as akken ibɣa Ṛebbi. Yelzem-as imiren i mkul yiwen ad iḥader amek ibennu fell-as. Win iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is, iqbel imiren ul iṣfan, alaxaṭer Sidna Ɛisa imḥa-yas ddnub-is. Ṛuḥ Lqudus ittas-d imiren izdeɣ deg wul-agi iṣfan. Akkagni kul win ilan d amasiḥi n tidet, ur illi ara i yiman-is, alaxaṭer ittufed-as ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen n Lmasiḥ. Ɣef wayagi i d-iqqar awal Ṛebbi: "Ḥemdet Ṛebbi, ihi deg lǧettat-nwen, imi tuɣalem d lmuqeddes Ṛebbi." Mačči s tazmert-nneɣ ara neḥmed Ṛebbi, mačči s tazmert-nneɣ ara nebnu lebni lɛali ɣef laman ay nesɛa deg Lmasiḥ. Lameɛna d Ṛebbi i ixeddmen deg-neɣ ad nebɣu, yerna ad nexdem ayen i s-iɛejben. Akkagni ad yettwaḥmed deg-neɣ isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nezmer ad nini s ttaḥqiq: "Zemreɣ i kulci s win yesseǧehden." Ddurt iɛeddan, nedker lwaḥid kra n ttdekkir-nni 101. Iyyaw ad t-nɛawed kra deg-s tura. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tazdeɣ. Buṭrus iqqar-aɣ-d: "Semlilet i laman-nwen lfaḍila." Ataya leḥyuḍ n uxxam-nneɣ yettalin seg wass ɣer wass. S tazmert n win i aɣ-isseǧhden, nbennu lebni n tudert-nneɣ s lfaḍilat n Ṛebbi. S lmital s idɣaɣen n tidet, ṣṣfawa, lmaḥibba, lḥeqq, ttuqa. Ala s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ara nezmer i wayagi. Ma nella d lmumnin n Sidna Ɛisa s uqemmuc kan, ad naf ur nesɛi ara tazmert-agi. Ala d win iserrḥen iman-is s lekmal i Sidna Ɛisa d Ṛṛuḥ Lqudus ara izemren ad ibnu leḥyuḍ n tudert-is i wakken ara yettwaḥmed Ṛebbi deg-s. Abennay, mi ara ibennu leḥyuḍ n uxxam-is, ad yeǧǧ imiren amkan i ṭṭwiqan, i wakken ara yettufeǧǧiǧ axxam-is zdaxel. Buṭrus iqqar-aɣ-d: "Semlilet i lfaḍila tmusni. Lxuf n Ṛebbi d lebda n tmusni. Qelbet diɣen ad tissnem ameslak-nwen, akken ara teddum yid-s di lemɛacra." Mi ara ldin ṭṭwiqan n wulawen-nwen, ad teččarem imiren s tamusni n Ṛebbi d wawal-is. Buṭrus yerna-yaɣ-d kra nniḍen di lebni-agi n tudert-nneɣ, iqqar: "Semlilet i tmusni lqenniɛa, ḥkam f iman-nwen, bab uxxam ad ittali telwiḥt, tilwiḥin n ṭṭwiqan n uxxam-is deg yiḍ, i wakken ur ikeččem ara lweḥc d umawker." Ilaq i umasiḥi ad iɛass iman-is, ad ittixer ɣef lehdur icemten, ad yerwel ɣef ccehwat n dir, ad iqqen allen-is. Mi ara d-iban ayen illan d leḥram deg tilivizyu, ḥkam f iman-is, ḥkam f iman-ik i wakken ur ikeččem ara cciṭan. Ataya lmeɛna n lqenniɛa. Lameɛna, ḥaca ma tettekleḍ ɣef Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-k ara tzemreḍ i wayagi. Iyyaw ad nernu kra n ttedkir-nni. A Sidna Ɛisa, dagi ur ttaǧ ddnub, s idammen-ik kkes i dayem leɛyub, akken ad kemmleɣ ad sebleɣ irkul, sired ul-iw am adfel ad imlul, sired ul-iw dɣa ad imlul, sired-iyi merra ad ṣfuɣ irkul. Tura Buṭrus iqqar-aɣ-d: "Semlilet i lqenniɛa ddwam." Seg lina ɣriɣ-awen lmital-nni i d-iḥka Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tecfam? Ad awen-t-id-ɣreɣ tikkelt nniḍen. Anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu ssumɛa, ur ittɣimi qbel ad iḥseb timerẓiwt, ad iẓer ma yesɛa swayes ara tt-ikemmel? Amer mi ara d-isers lsas ur izmir ara ad tt-ikemmel, wid irkul ara t-iwalin ad bdun ad kellxen fell-as, ad inin: "Bunadem-agi yebda lebni ur izmir ara ad t-ikemmel." Imken illa yiwen iḥemmlen Sidna Ɛisa iḍ-agi yettḥessisen. Tebɣiḍ ad t-tebɛeḍ, lameɛna telliḍ am urgaz-nni di lmital, teqqimeḍ tḥesbeḍ timerẓiwt ara terẓeḍ, tufiḍ bezzaf. Tugadeḍ ad kellex medden ma ur tettdumuḍ ara armi d lefkak s Sidna Ɛisa. Alaxaṭer s lmital-nneɣ, win ibennun axxam issefk-as ad ixeddem s ddwam, armi yessali leḥyuḍ, armi yessers ssqef d uqermud. Ayagi ur yeshil ara. Timerẓiwt ara yerreẓ mačči d cwiṭ. Ad iɛateb, ad iɛeggu diɣen, ma idum armi ikemmel ccɣel-nni lebni uxxam-is. Sidna Ɛisa yeḥka lmital-nni s lmeɛna. Yenna-yasen i wid ittḥessisen: "Akkagni, win deg-wen ur nsellem ara ayen irkul yesɛa, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw." Acu i tsellmeḍ i Sidna Ɛisa, a gma, ma teqqareḍ tumneḍ yis? Tsellmeḍ iman-ik d nnif-ik? I kemmini a weltma, acu i tsellmeḍ? Ha, teqqareḍ, ur zmireɣ ara ad tebɛeɣ Sidna Ɛisa s lekmal. Acu ara yexdem urgaz-iw? Sidna Ɛisa yeqqar-awen iḍ-agi: "Semlilet i laman-nwen ddwam." Ma tebdam, ma tebnam ɣef Sidna Ɛisa s laman, dumet di laman-nni. Lameɛna cfut, ḥaca ma tqeblem ad tsellmem iman-nwen s lekmal, lǧettat-nwen irkul, ulawen-nwen irkul, lebɣi-nwen irkul, ara ken-iqbel ass aneggaru, ad ken-yini telliḍ d ṣṣadeq, tdumeḍ armi d tura. Kcem deg lefraḥ n Ssid-ik. A Sidna Ɛisa, xaṭer-i s lḥanna, ayen i ak-fkiɣ, lǧetta-w s lmeɛna. Fkiɣ lǧehd-iw irkul, sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad ṣfuɣ irkul. Amek ara idum uqbayli deg ubrid n Sidna Ɛisa? Ɛni ur fhimeɣ ara, ay atmaten d yessetma, acḥal i yewɛer fell-awen? Ssid-nwen ifhem akteṛ. Meyyzet Lmasiḥ, win iwwin f iman-is uxsem sɣur imednuben, iwakken ur tɛeggum ara, ur tettaysem ara deg tirwiḥin-nwen. Sidna Ɛisa ijerreb leɛtab iwakken ara ken-isellek. Iqqar-ak ay gma, iqqar-am ay ultma, ili d ṣṣadeq alma d lmut, ad k-fkeɣ taɛmamt n tudert. Lxatima, ay atmaten d yessetma, bennut iman-nwen ɣef lsas n laman-nwen iqedsen, mačči s tazmert-nwen, lameɛna s tazmert umsellek-nwen. Ḍeggret mkul ttɛebga d ddnub i aɣ-issenḍen s ssahla. Azzlet s ddwam, bennut s ddwam. Rsut allen-nwen deg Sidna Ɛisa yellan d ssebba d ukemmel n laman-nwen. Sidna Ɛisa yellan d lsas lakked ukemmel n lebni-nneɣ. Win ɣef ddemma lefṛaḥ yellan zdat-s, yeɛteb ṣṣalib, ikreh leḥcima, iqqim ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. Ajerreb n laman-nwen ittarra-d ddwam. Lameɛna cfut, ay atmaten d yessetma, ddurt-agi mačči s tazmert-nwen ara tdumem. Ssid-nwen d ṣṣadeq, d netta ara ken-isseǧhden, ad ken-iḥerzen seg ccer. A Sidna Ɛisa, sutreɣ-k ad d-taseḍ, ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i yi-ifehmen, telliḍ d Ssid irkul. Sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad ṣfuɣ irkul. Ma llan wid yebɣan ad fehmen akteṛ amek ara bnun tudert-nsen ɣef lsas i d-isers Ṛebbi, ketbet-aɣ-d ad tessutrem yiwet tektabt s tefransist ittusemman La Nouvelle Vie en Christ, tudert tajdiṭ deg Lmasiḥ. Tiktabt-agi tettili diɣen s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Wid yebɣan tektabt s taqbaylit, ssutret lmetwel yesɛan deg-s teḥkayt i awen-ḥkiɣ ɣef sin ixxamen. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lebni Ṛebbi, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lebni Ṛebbi, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lebni Ṛebbi, ɣef onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad awen-ibarek Ṛebbi ddurt-agi. Beslama, ay atmaten d yessetma.